Hello, tuni Kuki Channel ve jouse, nabonchauvin lim neiuvin, tuni a hi phat sotpi jouva Taliban chungchang hin sei kit u hitin. Hichea hi imu diu ahin Afghanistan gamsung chungchang ho hin sei kit u hitin. Tuni a hi Afghanistan gamsunga India in hitia chu kithopina, mipi genthei hahsatna ho hi ahen, hijeh a chu India in agama kona hi gehu, wheat ti ho hi tampi ana thot e, tia jong chu mu ahin, phat masa jong chu hiche chungchang a hi video tampi kana sem tan, hiche ho jong chu navet lou uva le nana nung vet kit thei u ahin. Hiche India in Afghanistan gamsunga hi wheat ho hi, gehu ho hi tampi aga thah jou a hi, hiche Pakistan gamsung hi jotpa ding ti ahin, Pakistan a kona hi che a, hitia chu Afghanistan a hi supply bol ding ti ahin. Hitia ana che got ho chu Pakistan hin ana kham jeh a phat sotpi hi ana lut ahin. Hijongle hichea hi India in mipi kithopi ding ahilouleh thil dang hilou ahin, Afghanistan gamsunga hi mipi genthei hahsa tampi um ahitan, neh le chah ding nei jou lou jong dimset jeng ahitan. Tuletua agamsung vekol ho jong hin hitia chu sum le pai ahilouleh agamsung avetkol ding banga avetkol thei kit lou toh ahile, Afghanistan gamsung hi ichan ham khat a genthei ahin, hijeh a chu India te hin ana kithopi ahin, ahinla hiche chu Pakistan in engse kit na, India in khuchan a akithopi ahile Pakistan le Afghanistan chu thakhat tabang ahin, hijeh a chu Pakistan in jong kithopi ding ahi tia hi amaho jong hin gehu, wheat ho chu ana peuve tia chu report mu ahin. Hiche chungchang ho hi neocha hin sei u hitin, chule Ukraine le Russia kiboina ho chan gei jong chu hung jao ding ahin, hoitah in ana veu hitin. Hiche isei masang uvin tua wheat kiti gehu hi chulai a ga veu tin, hiche wheat hi, WHEAT, wheat hi ipi crop kiti ham, ineo lai uva jong chu lekha isim lai uva chu ina sim kha deu ahin, ijat vei ham khat chu isei mai thei u ahin. Ahe jong i um mai thei u, ahelou jong i um, ahei pang jong i um ta mai thei u ahin. Ahinla, hiche wheat gehu kiti hi November lha a kitu pan a hitia chu March lha a hi kila ji ahin. Hiche het deu ahin. Hiche ho hi Rabi kiti ahin. Na, Rabi kiti ahin. Chu het louva poimo chu neocha cha, ineo lai a pat na ana kisim ahin. Hijongle itiham khat na hiche ho hi question hung kha hen lang le kiboi ding ahin. Hijeh a chu, hiche ho jong hi ga het theina diuva kan sei ahin. Aban le, tuletua hi social media a hi, hichea Afghanistan gamsunga thuphong pa hin ana phon ho hi thang jeng ahin social media ho a hi. Ahinla, hiche aseina ho hi apao a kihet lou jeh a chu kihelou ahin. Hijongle news a, English a translate ahin bol kit nauva chu ivet nai le chun hichea Afghanistan Taliban langa lamkai ho hin, hitia chu Pakistan a kona gehu hung hi neh thei ahipoi. Hiche in thot sang uva in thot da jou le phajo lou ding ham, ipi bol a sum leu leu a in thot ham ti chan gei a jong hi asei uve tia chu mu ahin, ajeh chu hiche Pakistan ten ana thot pen hi lung tampi aumin, neh thei ahipon, anget gam tan, hijeh a chu hiche tobang hi gamdang peh dinga jong kideilou ahi tia chu amahon ana seiyuvin. Chule mipi ho hi ipi ahi jongle amahon jong neh ding cha jong ahepouve tia chu amaho hin nasatah a demna ana neiuve ti chu mu ahin, ahinle India ten apeh pen u hi hoi asa lheh uvin, aban le hiche hi, hiche tobang ho gehu ho hi tui jong atui ti chan gei a chu amahon official tah a Taliban ho hin Hita chu media ho a jong hi phondohna ana nei uve ti chu mu ahin. Taliban ho hi phat masalanga kasei ma banga chu lekha them ahilouleh, jilna sang tahtah nei a, hita chu post ho hi ahin lah u ahipon, thingnoi khat ahiuvin, hita chu imacha hetna neilouva government ahin lokhum jing phat uva chu, amaho hin alou theilouva mo apoh thu ahin, phat masalanga, Education Minister ahilouva ahile Health Minister tia ahin post ho jong chu iga vet nai le chun Health Minister ahilouleh Education Minister dinga chu nuijat um a um jeng thei u ahin, ahinla kasei ma banga chu government overtake ahi phatna chu alou theilouva apoh thu ahin, tua jong hi hichea hi ahin seiu hi gamdang ho ahile, asei lou mai thei u ahin, ahinla tu chunga hi amaho hi khuti tah a educate behseh ahilou jeh uva chu anop nop hi lungtheng tah a hi ahin seilhah jeng jiu ahin. Hiche jeh a chu tu chunga Pakistan te jong hin min alungsetna ahin kithopi ahile, amaho hin demna nasatah ana nei uvin, neh thei ahipoi, hichu tobang hi midang peh ding ahipoi ti chan gei a hi demna ho video nasatah a flash ho ana bol uve ti chu mu ahin, aban le Pakistan hin 2018 a patna hi agam sunga hi crop lang ahilouleh, hiche farmer lang hi angaito behseh lou ahin. Hijeh a chu amaho langa jong hi, Pakistan jong hi, hiche 2018 masang langa hi agama kona hi wheat ho hi hita chu supply ana bol ji ahin, ahinla tua hi Pakistan jong hi, hiche gehu ho kichoh a hi apang tai ti chan gei a jong chu mu ahin, amaho gama jong hi hiche tobang gehu ho hi poimo lheh jeng ahitai ti a chu report mu ahin. Hiche, ikhatna ga ve kit leu hen, chart khat ga ve kit leu hen. Hichea kona ijil doh thei u chu ipi ham ti ahile, tu le tua hi Ukraine le Russia kiboi ahin, Russia le Ukraine a kona hi, world international a wheat hiche, wheat hi, hiche pen hi 100% lah a hi 30% hi, hiche 100% lah a 30% hi Russia le Ukraine bouvin hita chu vannoi leiset hi, asupply jeng ahi ti chu mu ahin ti chu, Asia lang chu ahile chun India hon, atamjo pi kisupply ahin, aban le China ahin hita chu aban ban a, supply kium sau sau ahin, hijongle 30% hin supply jeng ti chu kium jou behseh lou ahin, hiche Russia le Ukraine kithoh a hi, amani hin European lang ho hi, 30% hita chu athot jeng u ahin ti chu Ukraine le Russia a kona hi 30% tobang hi, agam uva hi amahon gamdang ho apehdoh jeng u ahin, chuvai ga ve leu hen ahahpeh pen hi Egypt ahin, aban le Turkey ahin, hita chu Bangladesh ahin, Sudan ahin, Nigeria ahin, hita chu a consume ho hi iga vet nai le chun tam mong mong u ahin, hita hi amahon supply bol u ahin, ahinla tua hi Ukraine le Russia ahung kiboi a patna hi trade hiche wheat seh seh hilouvin trade ho jong i online hen lang hita chu online a trading bol ho ahilouleh, trade jat chom chom, business jat chom chom bol ho jong hi ichan ham khat na hi ahin tohkha ahitan, tua jong hi ama hin 30% hita chu ana pehdoh chu tu le tua hi 0% tobang hi apeh ahitan ti chu agam sunga transportation um thei talou ahin, hijeh a chu 0% chat lo talou ahin. Ahuti ahile chun lha ijat ham khat jou le hiche gam ho hin ichan ham khat na gentheina in toh uvin tin, chule hiche wheat jong hi aman hi ale li langa hung tamjo ding ahi ti chan gei a jong chu mu ahin, tua jong hi thao ho ahilouleh hiche Ukraine le Russia gam sunga kona product hung ho jouse hi ichan ham khat na hi asuman tam tauve ti a jong chu mu ahin, tua jong hi hiche wheat jeh a hi ale li langa hung tam mai thei ahitai ti a chu, mu ahi kit in. Hichea hi gave kit leu hen India in jong tu le tu a hi nasatah a wheat ho hi produce abol jingin, ahile India a jong hi iga vet nai le chun amaho hi tu le tu a hi akah sang behseh lou ahilouleh nem behseh lou, alai lah a hi um u ahin. Ahivanga agam a dinga vang chu India hin agam in aneh khel a tamjo hi amaho hin produce abol doh uve tia chu mu ahin. Hiche ho iga vet nai le chun Indian farmer ho dinga jong chu ichan ham khat vangphatna hung um maithei ahin. Ti chu gehu ana nei ho ahilouleh lou len tahtah nei a, tua gehu masanga man lhom chacha a joh ho chun tua hi sang tahtah a ahin joh thei diu ahitai ti chan geiya jong chu report mu ahin, ajeh chu ale li langa hung tam ding ahitai. Kum get jou le vang chu ichan ham khat a hiche a price hi, aman hi hung sang lheh jeng ding ahitai tia chu report mu ahin, hijeh a chu tu chunga wheat chungchang hi neocha ihin sei u ahin, aban le India in koi gam aha supply pen ham iti ahile Bangladesh ahin, Bangladesh aha supply pen ahin India hin, ahinla hiche Europe gam lang ho hin masanga chu Ukraine le Russia a kona hiche Ukraine le Russia war aum masanga chu amaho hin Indian a kona wheat hung ho hi adem jiuvin, hitia chu European lang ho hin Indian wheat hi adei pouve tia chu mu ahin. Ti chu amaho hin India a ho hi ahoi poi, ahilouleh atui poi ti langa hi asei jiuvin, hitia chu Ukraine le Russia a hi atuiyin amaho a hi ahoi tia chu Russia le Ukraine a ho joh hi ana kichoh jiuve tia chu mu ahin, ahinla tua Ukraine le Russia ahung boi ta a, hichea kona hi trade aum thei talouva ahile, ahile chun India a dinga hi opportunity hoitah jong aum kit e ti chu mu ahin, tua jong hi Bangladesh a India in asupply pen hi ichan ham khat na aman ho hi hin susang kit uvinte ti chu ginchat ahin, tua jong hi gave leu chun India in tu le tua aha supply pen chu Bangladesh ahin, aban le Sri Lanka ahin, aban le UAE ahin, Philippines, Indonesia, Nepal ti ho hi ahin. Hitia chu India jong hin gam ijat ham khat hi asupply tho ahin, akhuti ahile hijat jat hi asupply jou ahile chun agam a dinga chu kinengchetna anei ti chu mu ahin, hijeh a chu itiham khat na Russia le Ukraine itobanga boi hen lang hahsa jongle India gam sunga vang hiche hi ha man tam lou ding, aban le itiham khat na gam danga ajoh got nauva ahile chun India te sum muna jong hi ichan ham khat na farmer ho dinga hi, ti chu lou lhou ho dinga hi vangphatna ahi ti chu neokhat iga het theina diuva tuni Afghanistan gam sunga Pakistan in ahilouleh India in hitia chu gehu ana thot ho chu tu chunga Taliban leader ho hin phondohna ahin neiuvin, hichea hi Pakistan a hi neh thei jong ahipoi, lungdimsetna anget ngen in thot nauve tia chu ana dem uvin, aban le India a vang ahoi lheh e tia ana pahcha uve ti iga het theina diuva tuni Kuki Channel mangcha in sei thei u hiche chan chu hintin, itiham khat na update dang ahung kimu kit nai le vang chu hiche jong chu update hin bol u hitin, ajeh chu hichea hi asei lou diu dol khat asei u ti ding ahin, Pakistan in jong hitia chu kithopina chunga adem u ahin, hichea hi Pakistan in itobang action ahin lah kit ding ham, ahoi jo apeh ding ham, ahilouleh kit teng le imacha Pakistan a kona mu tapouvin nate tiu ham, hiche ho jong chu imu uva ahile ihin bol kit diu ahi ti chu iga sei thei u hintin, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen, kakipah e.